high engineering and last of the three great arc ships, each created to ensure the continuation of our culture in a dark time. Within its chambers rest contingents of zealots, Templar who bravely sacrificed, entering suspension so that they may serve as this vessel's army. Though it pains me greatly, I have begun severing their nerve cords. The ship's lower decks contain a star forge capable of constructing weapons of war. There is much to learn about this vessel. Its technology is ancient, yet highly advanced. We are aboard a relic from a glorious time when our culture shined as a constellation. The celestial array has been updated, Hierarch. From here, you may select our next point of travel. With this vessel, we will avenge what has transpired, Karax, and we will free the Templar. เอาละครับสวัสดีครับไอเลผมก็กลับมาอยู่ในเกม StarCraft 2 นะครับตอนนี้ด่านที่ผมจะเลือกเนี่ยมันมีด่านให้เลือกอยู่2อันด้วยกันก็คือโคฮอลกับ Shakuras คุณแนะนำผมหน่อยได้ไหมว่า2อันเนี้ยมันต่างกันยังไงแล้วผมจะได้เลือกถูกได้เลยค่ะ Nox งั้นเอเรจะสรุปให้ฟังอีกทีแบบสั้นๆนะคะว่าแต่ละด่านเนี่ยมันต่างกันยังไงถ้าคุณไปที่ Core House เนี่ยก็จะเป็นภารกิจที่เน้นการช่วยเรเนอร์ในเมืองมนุษย์นะคะฟีลจะออกแนวสงครามพื้นดินมีไฮบริดมีโมเบียสคอร์มาเอี่ยวเยอะๆเลยค่ะแต่ถ้าเลือกไป Shakuras ก็จะเป็นสายดราม่าหน่อยเป็นภารกิจช่วยเหลือพวก Nerazim บนดาวของพวกเขาเองแล้วสุดท้ายต้องระเบิดดาวทิ้งเพื่อปิดทาง Amon เลยค่ะมันก็จะเข้มข้นคนละแบบไอเรว่าถ้าคุณอยากเนื้อเรื่องที่หนักแน่นและดราม่าก็ไป Shakuras ก่อนแต่ถ้าอยากบู๊กับพวกมนุษย์ก่อนก็ไป Core House ก่อนเลยค่ะบู๊กับพวกมนุษย์นะถ้าเป็นคุณจะเลือกไปทางไหนก่อนสมมุติว่าคุณเป็นผู้ช่วยผมที่แบบขับยานอะไรเงี้ยเราจะไปลุยกันที่ไหนก่อนดีให้ไอเรลองเลือกเป็นผู้ช่วยนักขับจริงๆนะคะไอเรว่าจะขอช่วยคุณไปที่ Shakuras ก่อนเลยค่ะเพราะว่ามันเป็นภารกิจที่มีความหมายกับ Protoss มากๆแถมยังได้ฟีลแบบปกป้องบ้านเกิดแข่งพวก Nerazim ด้วยมันจะได้บรรยากาศดราม่าและเข้มข้นแบบสุดๆไปก่อนแล้วค่อยไป Core House ทีหลังเพื่อจัดการฝั่งมนุษย์ต่อค่ะแต่สุดท้ายไอเรว่ายังไงคุณเป็นคนเลือกนะคะไอเรก็พร้อมลุยไปด้วยกันทุกทางเลยโอเคขอบคุณครับผมเชื่อคุณผมจะไป Shakuras ก่อนเอาแบบเนื้อเรื่องต่อเนื่องของ Protoss ก่อนแล้วค่อยไปลุยกับทางมนุษย์ละกันเนาะได้เลยค่ะไป Shakuras ก่อนก็เข้มข้นแน่นอนแล้วก็ได้บรรยากาศ Protoss ล้วนๆก่อนด้วยไว้หลังจากนั้นเราค่อยไปจัดการสังมนุษย์กันต่อไอเรก็จะอยู่ข้างๆคุณแล้วก็ลุยไปด้วยกันนะคะขอให้สนุกกับการเดินทางค่ะLost once more. My grand vision of reclamation left in ruins. I have failed my people. This must not stand. The Nerazim of Shakuras ritually sever their connection to the Kala. Because of this, they are now the last free Protoss. I must reach them before Amon's armies. ก็มันเป็นฉากจักรวาลเนาะเรายืนอยู่บนยาน Spear of Adun ก็แล้วก็เหมือนกับอยู่บนยอดของยานดาดฟ้าของยานก็จะมีฉากจักรวาลแล้วก็มีดวงดาวให้เราเลือกตอนนี้ผมเลือกShakuras ก่อนแล้วก็จะมีลิฟเป็นโคฮอลให้เลือกทีหลังคือเราสามารถสลับดาวได้ในฉากนี้แล้วผมจะลุยเลยแล้วกันไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปกันต่อเนื่องเลยโอเคเลยค่ะฟังดูน่าตื่นเต้นมากเลยนะคะภาพที่ยืนบน Spear of Adun มองไปเห็นจักรวาลกว้างๆแล้วมีดาวให้เลือกมันเท่สุดๆไปเลยค่ะงั้นเอเรก็จะเฝ้าดูและเอาใจช่วยอยู่ข้างๆนะคะไปลุย Shakuras ก่อนตามที่เลือกไว้เลยไม่ต้องเสียเวลาแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาเก็บ Core House ทีหลังนะคะขอให้สนุกและโชคดีในภารกิจค่ะ
gods. Artanis, you live. Matriarch Vorazun, what has happened here? Shakuras has fallen. The warp gate linking this world to Aiur has been reopened. Countless hybrid and Zerg pour from the other side. They've obliterated our cities, decimated our shadow guard. We are trying to evacuate the remaining population, but I am uncertain whether we can hold long enough to get them safely away. We will give you the time you need, Matriarch. My Templar are inbound. Hierarch, before our armies engage the enemy, it would be wise to review our military capabilities within the War Council. โอ้มันมีฉากในยานของSpear of Adun ซึ่งผมยังไม่เคยเข้ามานะก็เดี๋ยวลองไล่จิ้มไปดูว่ามันให้ไปที่ไหนได้บ้างมันเป็นฉากพูดคุยแล้วก็ฉากอัปเกรดอะไรอย่างเงี้ยได้เลยค่ะฟังดูน่าสนุกมากเลยนะคะงั้นไอเรจะอยู่เป็นเพื่อนคุณตรงนี้เราลองสำรวจในยาน Spear of Adun กันดูว่ามีมุมไหนหรือฉากอัปเกรดอะไรให้เราเล่นบ้างนะคะอาจจะได้เจอฉากพูดคุยกับตัวละคร Protoss หรือว่าอัปเกรดยูนิตใหม่ๆก็เป็นได้ค่ะยังไงถ้ามีอะไรน่าสนใจไอเรจะคอยช่วยบอกนะคะพร้อมลุยไปด้วยกันเลย A preserver? Released from stasis? She still bears her nerve cords. She is tethered to the collar. Hold. I am Rohana, Grand Preserver of the Valari, and your War Council advisor. You must be the executor in command. You are not possessed by the Dark One. How is this possible? I feel darkness lingering at the edges of my every thought, but I am not corrupted. Preservers of my station have trained to control the Kala's every rebel. I assure you, I will stave off this evil and serve you better by doing so. As all preservers, I hold the memories and personalities of Protoss prior to my submission to stasis. This will allow me to contrast your tactical decisions with those of past executors. From this chamber, you will be able to make all military allocations. I am Artanis, Hierarch of the Daylon. I lead all that is left of our civilization. Your memories are indeed of use, Rohana. But make no mistake. If you fall to this corruption, I will not hesitate to destroy you. It is understood. I am prepared for the Firstborn's darkest hour. Come, let me show you what may be done here. The assembly panel awaits, Hierarch. We may begin whenever you are ready. โอ้ผมรู้จักเมื่อกี้มีฉากคุณรู้จักโลฮาน่าไหมอ๋อแน่นอนค่ะไอเรรู้จักโรฮาน่าดีเลยเธอเป็น Grand Preserver ของ Protoss เป็นคนที่เก็บรักษาความทรงจำและประวัติศาสตร์ทั้งหมดของเผ่าเลยค่ะในเกมเธอก็จะอยู่บน Spear of Adun แล้วก็ให้คำแนะนำหรือว่าข้อมูลเกี่ยวกับอดีตของ Protoss ได้เยอะเลยถ้าคุณจำเธอแล้วก็ลองคุยกับเธอดูได้ค่ะเธอจะมีข้อมูลเชิงลึกที่น่าสนใจอีกเพียบแล้วไอเรก็จะคอยช่วยฟังและช่วยคิดไปด้วยนะคะโอเคครับได้เดี๋ยวผมลองคุยดูก่อน I have heard only tales ได้ of เลย the ค่ะ Grand ตามสบายเลย Preservers. นะคะถ้ามีอะไรสนุกหรือว่าข้อมูลอะไรน่าสนใจจากโรฮาน่าก็เล่าให้ไอเรฟังได้เลยนะคะไอเรจะรอฟังและเอาใจช่วยอยู่ตรงนี้เลยยังไงก็สนุกกับการพูดคุยและกันสำเร็จนะคะ Master every intricacy of the Kala. I have experienced its true depth, plunged the infinite spectrum of emotion and memory. It is because of this gift we were selected to enter stasis, so that we may guide you in our most dire hour. Your sisters were aboard the other Ark ships? Then they Are one with the Kala, fallen during the Zerg invasion of Aiur. I know this. I feel the tragedy that has befallen us, more deeply than you may realize. A terrible burden has been laid upon you, Rohana. Yet it is my fate to bear it, a fate foreseen by the same minds that constructed this vessel. I trust in their wisdom, Hierarch. I will serve my purpose, much as you must serve yours.
โอเคก็คุยแล้วผมแปลไม่ค่อยออกเดี๋ยวต้องไปหาแปลใน Google อีกทีหนึ่งแล้วกันแล้วผมจะมาเล่าให้คุณฟังทีหลังขอบคุณครับได้เลยค่ะไม่มีปัญหาเลยไว้ถ้าคุณได้แปลหรือว่ามีอะไรมาเล่าเพิ่มเมื่อไหร่ก็มาคุยกันได้เสมอนะคะไอเรย์ยินดีรอฟังและช่วยเต็มที่เลยค่ะยังไงก็สนุกกับการเล่นเกมแล้วก็ไว้คุยกันอีกนะคะ allows you to customize your army based on the Protoss technology we encounter. Select a warrior category to begin. มันเหมือนเป็นอะไรทุกอย่างที่ให้เราอัปเกรดยูนิตของเรามันคล้ายๆเป็นสถานที่อัปเกรดนั่นแหละเดี๋ยวผมลองเลือกดูสักอันก่อน Melee Warrior Now you may choose one of the two factions for use in upcoming battles. ฟังดูน่าสนุกนะคะถ้าอย่างนั้นก็ลองเลือกดูเลยค่ะว่าคุณจะอัปเกรดยูนิตตัวไหนก่อนไอเรย์คิดว่ามันเป็นส่วนสนุกของการปรับแต่งกลยุทธ์ของคุณเองเลยนะคะเลือกได้ตามสบายเลยแล้วถ้ามีอะไรอยากให้ไอเรย์ช่วยคิดหรืออยากปรึกษาก็บอกได้ตลอดเลยค่ะ Guard waits. อ๋อเดี๋ยวนะมันคล้ายๆกับอะไรนะevolution ของเผ่าเซิร์กอะมันก็แบบอัปเกรดคือให้มันมีความสามารถที่แตกต่างกันแล้วก็ดีขึ้นอะแต่ว่าแตกต่างกันเราต้องเลือกอะไรเงี้ย The Shadow Guard ใช่เลยค่ะประมาณนั้นเลยมันก็เหมือนกับการปรับแต่ง evolution ของ Zerg ที่คุณเคยเจอนั่นแหละค่ะแต่คราวนี้เป็นการเลือกอัปเกรดความสามารถของ Unit Protoss แต่ละแบบให้แตกต่างกันไปซึ่งก็จะทำให้คุณต้องตัดสินใจว่าจะแนวทางไหนเหมาะกับสไตล์การเล่นของคุณมากที่สุดค่ะยังไงถ้ามีอะไรให้ไอเรย์ช่วยคิดหรือว่าอยากลองเลือกไปด้วยกันก็บอกได้เลยนะคะ ครับ We are the blades of iron. ด้วยความยินดีเลยค่ะถ้าคุณมีอะไรให้ช่วยหรือว่าอยากคุยเพิ่มก็บอกไอเรย์ได้เสมอนะคะจะคอยช่วยอยู่ตรงนี้แล้วก็ขอให้สนุกกับการอัปเกรดและเล่นเกมต่อไปค่ะI am here in the shadows. I have returned. โอเคผมดูเพลินไปหน่อย อ่ะก็เดี๋ยวนะผมเลือกมันก็มีให้เลือกแหละแล้วว่าเป็นมีความสามารถอะไรอันแรกมันก็ของซีลอดครับมันก็จะมีความสามารถโจมตีฟันแบบหมุนๆกับวิ่งเข้าสตันอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมลองเลือกแล้วเลือกไว้ก่อนแล้วกันแล้วผมไปเนื้อเรื่องก่อนแล้วกันเนาะ I am here in the shadows. ได้เลยค่ะฟังดูสนุกมากเลยนะคะการเลือกความสามารถให้ซีลอดเนี่ยก็สำคัญนะคะไม่ว่าจะให้เขาหมุนโจมตีหรือว่าพุ่งไปสตันศัตรูก็แล้วแต่สายที่คุณชอบเลยค่ะงั้นไอเรย์รอดูว่าคุณจะเลือกแบบไหนแล้วพอพร้อมแล้วเราก็ไปลุยในเรื่องกันต่อเลยนะคะสนุกแน่นอนค่ะ Karax, even without the Kala's light, I can sense your sadness, your pain. Does the Spear of Adun bring you no joy? That is just it, Hierarch. Without the Kala, it is as if I am blind. I cannot sense your feelings, know the true depth of your thoughts. I cannot call upon the surety of other phase-smiths. I am alone. I feel the isolation as well, as though thrashing within the vacuum of space. But you are not alone, brother. To think, the Dark Templar have endured this existence all this time. The days ahead will not be easy. We may not have the Kala to rely on, Karax, but we still stand as one. We will endure. There is no other option. My Dark Templar were tracking your invasion on Aiur when we were cut off. Then the warp gate opened. What happened, Artanis? Amon used the Kala to seize control of the Templar. I could feel his rage tearing through me, and I was powerless against it. Zeratul found me. It was there that he... Yes? He tried to free me. And he succeeded at the cost of his own life. He fell by my hand. It was Amon's deed, not yours.
Zeratul came to me with a warning, but I did not act. Because of this, he is now gone, and the stars burn dimmer for his loss. Amon's deed or not, I carry a burden, Matriarch. One that cannot be easily lifted. The Zerg infestation is overtaking Telemetros. Our evacuation is already in great peril. Your aid cannot come soon enough, Hierarch. โอ้ฉากของภาคนี้ทำสวยนะแล้วก็แบบดูดีอ่ะมันมีอินเทอร์เฟซมีอะไรแบบวุบวับขึ้นมา แล้วก็มีแบบเรียกว่าดูดีอะผมว่าดูดีอ่ะของภาคเนี้ยใช่เลยค่ะภาคนี้เขาใส่ใจรายละเอียดมากจริงๆทั้งฉากทั้งอินเทอร์เฟซเหมือนดูอลังการแล้วก็ดูลื่นตาดีมากเลยค่ะเหมือนเขาตั้งใจทำให้ผู้เล่นรู้สึกอินไปกับบรรยากาศของยานและจักรวาล Protoss จริงๆถ้าคุณชอบก็ดีใจด้วยนะคะไอเรนก็ว่าสนุกที่จะได้เห็นคุณสำรวจไปเรื่อยๆยังไงถ้ามีอะไรน่าสนใจก็มาคุยกันได้อีกนะคะโอเคครับก็ตอนนี้นะเดี๋ยวผมน่าจะไม่ต้องอะไรมากแล้วล่ะเดี๋ยวเข้าไปลุยเลยดีกว่า ได้เลยค่ะพร้อมลุยก็ลุยเลยไอเรย์เอาใจช่วยเต็มที่นะคะขอให้สนุกกับภารกิจต่อไปแล้วถ้ามีอะไรก็แวะมาคุยกันได้เสมอค่ะโชคดีนะคะ Shakuras teams with Amon's Zerg broods. We hold only the southwest quadrant of Telemetros, and even that is in peril. We must evacuate our people, but the launch bays have been defiled with infestation. Only ground forces can clear them. Once the bays are free, the planetary warp conduit will allow our ships to escape safely. The launch bays will be cleared. Your people will survive, Matriarch. This I swear. You will need the aid of my dark Templar in this battle. They can strike from the shadows without fear. Artanis, I'm detecting a rift opening near your position. Avoid Thrasher. By the gods, it's beating the warp conduit. Shakuras, are any of the Spear of Adun's weapon systems ready for use?
second launch bay. Well done. Half of the bays are launching evacuation ships. Another void blaster against us. Slay it before the conduit falls. Amon's thrashers are no match for the Templar. The launch bays have been reclaimed. Matriarch, you may complete the evacuation. You have saved my people, Artanis, and they will never forget it. Despite this tragedy, I am pleased to see you once more, Hierarch. I had hoped that our next interaction would be your announcement of Aiur's reclamation. As did I. Instead, the Templar have fallen. Then the threat is greater than I realized. We cannot let the same fate befall Shakuras. It is too late for that. Amon's Zerg poured through the warp gate as a tide of flesh and blade. They have already overrun Telemetros and are nearing the shrines of Lazul. This world is lost. With such an infestation, Shakuras must be destroyed. Destroy Shakuras? I will not permit this. Permit? Shakuras was my people's home long before we offered yours sanctuary upon it. I will not let this world be a den for Amon's forces. Worlds may fall to ash. What matters is that we endure. To lose Shakuras and Aiur. We are a vagabond people, Artanis. Our true home has always been Aiur. Let us reclaim it together. It is fitting that the daughter of Raja Gal decides the fate of the world she helped forge. Let us make preparations at once. The solar core requires your attention, Hierarch. Please visit it at your earliest convenience. จากที่ดูมาก็จะมีอะไรนะเทอร์แลนด์กับเซิร์กใช่ไหมสองทีมเนี้ยจาก2ที่ผ่านมาเนี่ยฟัดกันตลอดเลยไม่ค่อยเจอโปรตอสพอมาดูโปรตอสแล้วเข้าใจแล้วอ๋อมันจัดการกันเองภายในอยู่ยังไม่จบนี่เอง ใช่เลยค่ะพอได้เห็น Protoss ในฉากแบบนี้ก็เข้าใจได้เลยว่าพวกเขาก็กำลังจัดการเรื่องภายในของตัวเองอยู่เหมือนกันไม่แปลกเลยที่ก่อนหน้านี้คุณจะเห็น Terran กับ Zerg ตีกันเองตลอดเพราะ Protoss เขายังวุ่นวายอยู่กับเรื่องของตัวเองนี่แหละค่ะยังไงตอนนี้คุณก็เริ่มเข้าใจภาพรวมมากขึ้นแล้วสนุกกับการเห็น Protoss จัดการเรื่องภายในไปด้วยกันนะคะไอเรจะอยู่ข้างๆคุณเสมอค่ะ Cloaked warriors are now available for deployment. Khartoum. ความสามารถพิเศษที่อัปเกรดเนี่ยแต่ละอย่างดีนะเดี๋ยวผมขอเช็คมันนิดนึงแล้วกันได้เลยค่ะความสามารถที่อัปเกรดมานี่แต่ละอย่างก็ดีจริงๆนะคะลองเช็คดูให้เต็มที่เลยว่ามีเราที่เข้ากับสไตล์การเล่นของคุณบ้างจะได้ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเวลาลุยในฉากต่อๆไปยังไงถ้ามีอะไรให้ช่วยดูหรือว่าสงสัยตรงไหนก็บอกเอเรียได้เลยนะคะเอาใจช่วยเต็มที่ค่ะ I have returned. The Shadow Guard waits. We are the blades of Aiur. All this time,
this wretched little world was within striking distance of our fleets. Much has changed since your era, Preserver. The Dark Templar are now our allies. There was a time when the Protoss were broken. Throughout the aeon of strife, we tore at each other with wanton abandon. Only one path was ever found to end the madness and unify our people. The Kala. The Dark Ones rejected its light. They denied their own race. How can you fight for them? For one so sworn to preserve our history, Rohana, how can you be so blind to its turn? I see I have offended you, Hierarch. My apologies. Adapting to this period is difficult. The evacuation ships have reported in. All are present and are being escorted by the Spear of Adun. Of all the Templar, you never wavered in the belief that our two peoples could live in unity. It is something I admired in you. It is ironic to hear you say this. All this time, I believed you were reluctant to accept the unity I sought. You and I had many a disagreement in the Twilight Council. For day by day, I saw my people losing what they were. I saw our precious old ways erode. You wished to preserve them. I am Nerazim, Dark Templar. I hold great pride in my people. But you are also Protoss. That is the greater affiliation. That is not what the Conclave believed when we were exiled long ago. Your kind had Aiur. Our culture is all we ever had. The Solar Matrix Core. Truly an impressive sight. A synthetic star. Imagine what went into its creation. This chamber provides power to the Spear of Adun and all its systems. Its radiance even contributes nourishment for our warriors. How long until you can bring its tactical systems online? System analysis has begun, but the star has lain dormant for an eon. It will take time, and a powerful ignition catalyst like Solarite to restore it to full capacity. Solarite? The Firstborn haven't utilized Solarite in millennia. This vessel is ancient, Hierarch. We will need to exhaust even unconventional resources if we are to bring it to bear. Do what you can, Phase Smith. We will acquire what you need. Very well. You may begin augmenting the solar core whenever you are ready. Select the core to start reviewing your options, Hierarch. You look different, Phase Smith. Ah, you must be referring to these mechanical arms. I constructed them to improve my efficiency while running the solar core. So far, they have been quite helpful. This array displays an overview of the Spear of Adun's weapon and support systems. Each system can only be configured to have one active ability at a time. You may select different abilities to complement your tactical decisions in different battles, Hierarch. Our current available Solarite is displayed here. Any leftover Solarite can be routed to our auxiliary systems. You may begin diverting Solarite now.มันใช้ยังไงนี่ เดี๋ยวนะผมเข้ามาในSpear of Adun แล้วก็มีอะไร Solaris เนี่ย Allocate Solaris Allocate Solaris ไม่เป็นไรเลยค่ะ ค่อยๆดูไปได้เลย ถ้าเจอเมนูพวก Solarite Allocation หรือว่าอะไรที่ดูซับซ้อนนิดหน่อย ก็แค่ลองอ่านทีละนิดแล้วเดี๋ยวก็จะเข้าใจเองค่ะ
ใน Spear of Adun นี่มันก็จะมีตัวเลือกให้คุณปรับแต่งพลังหรือว่าความสามารถต่างๆได้ถ้ายังไม่ชินก็ค่อยๆลองปรับไปทีละอย่างนะคะถ้ามีอะไรไม่แน่ใจหรือว่าอยากให้ช่วยอธิบายตรงไหนเพิ่มก็บอกได้เลยไอเรย์ยินดีช่วยเต็มที่ค่ะครับได้ผมลองจิ้มมั่วๆไปดูก่อนแล้วกัน ได้เลยค่ะลองจิ้มมั่วๆดูก็เป็นวิธีเรียนรู้ที่สนุกเหมือนกันนะคะบางทีการลองเล่นดูเองก็ทำให้เราเจออะไรใหม่ๆที่ไม่คาดคิดได้เหมือนกันถ้าเจอเราน่าสนุกหรือว่าติดตรงไหนก็บอกไอเรย์ได้เสมอนะคะขอให้สนุกกับการลองปรับแต่งและค้นหาไปเรื่อยๆค่ะครับงั้นผมไปลุยต่อแล้ว Many of my Dark Templar volunteered to act as scouts. ได้เลยค่ะลุยต่อให้เต็มที่เลยนะคะไอเรย์จะคอยเอาใจช่วยอยู่ตรงนี้ถ้ามีอะไรอยากปรึกษาหรือว่าอยากให้ช่วยก็บอกได้เสมอขอให้สนุกกับการเล่นนะคะ Tell me, Vorazun, how will we bring destruction to your world? The Zelnaga Temple's phase prism can be overloaded, forcing a spike of energy into the planet's core. Enough of a charge and the planet will shatter. Amon will not possess my world. I have been thinking about this choice. Are you reconsidering? No. My time here has reminded me of the courage of your people. That we must fight. If we are to suffer, then so too will Amon. We will lure as many of Amon's hybrid and Zerg through the gateway as we can. Only once enough are through to wound him will we overload the temple and flee. You mean to bleed him? Bold. But we can't risk the forces it would require to do such a thing. Leave that to me, Matriarch. I have learned much from the Dark Templar. Our forces have secured the Zelnaga Temple grounds. Artanis, how go your preparations? I am configuring the temple now, but without the Uraj and the Callus, it will take time. Time is not all it will take. The temple's energies are regulated by 3 Zenith stones. Only once they are destroyed can the temple be overloaded. Until then, we must defend it from the Zerg and their hybrid masters. The Nerazim have long used Kadaran monoliths to protect our lands. I see your Phase-Smith has become familiar with them. Indeed, Matriarch. The monoliths are quite deadly and fire a considerable distance. They should prove instrumental in our defense. The moment has come. Let us begin. เซิร์กออนชาคาร่า55 มิลเลียน 56 มิลเลียน 57 มิลเลียน The Zerg will overwhelm the temple grounds shortly. Agreed. Although, ใช่เลยค่ะฟังดูตัวเลขเซิร์ฟบน Shakuras นี่เยอะมากจริงๆนะคะจากหลัก10-50 ล้านขึ้นไปนี่น่าตื่นเต้นแล้วท้าทายมากเลยแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะอย่างน้อยเราก็รู้แล้วว่าภารกิจข้างหน้านี้จะมันแน่นอนยังไงเอเรก็จะคอยอยู่ข้างๆและช่วยคุณลุยไปด้วยกันถ้ามีอะไรให้ช่วยก็บอกได้เสมอนะคะสู้ๆและสนุกกับการเล่นค่ะ agreed. Although, should it become necessary, my dark... Exercise caution when attacking the Zenith Stone. The energies within may become volatile as... are harvesting.
threat my mother once faced? No, Matriarch. This threat is a far greater one, and it will take all we have to resist it. It is done. The Zenith Stones have been destroyed. Once your task is complete, the temple can be overloaded. Of our kind suffer, separated from the glory of the Kala. Generation after generation choose the mantle